Nyakambu Junior School omu disiturikiti ya Sheema rigarukire kukora kurungi omu bibuuzo by'ekyamushanju ebishohweire eizooba rya nyomwabazyo. Nyakambu Junior School etwire aha maapu ahabw'okukora gye tikyokutangaza munonga ahabw'okuba guraafu yaitu etwire ahaiguru etwire netemba netemba buri mwaka. Nsiima dayirekita, nsiima heedimasita, ticazi nitubasiima mwebare okushomesa abaana baitu kurungi bahikire gye munonga bakakora gye mwebare ahabw'okubafaho nitubasiima ahabw'okuba eki tikya buri omwe kandi tikya buri ishomero. Tukozire gye munonga and it has been in record. Nyakambu twosire nitukora gye like last year we had 4 aggregates we had we had 4 aggregates and now we have 23 learners in first grade and 7 in second grade. Twashanga amazina n'okutaagurira obu abazaire barikusiima eishomero rya Nyakambu Junior erikumire omutindo omu kukora gye ebibuuzo. Omwana wangye akampa etishi yakora ngu akozire 11 omu Nyakambu Junior niinyija kuguma nimbahereza abaana. Nyine okushemererwa kwingi munonga ahabw'okuba omwishiki wangye ogu ebigyama bishatagwire, fiiro yagihikire gye, omwishiki wangye abikozire gye munonga. Eri ni rimwe omu mashomero omuri Sheema agarikwebembera buri mwaka.